Myaka 13 naigo abalinze y'emyaka eyo nigo balinze y'amorokerero y'abaibuli. Mwanchumulilia Ondizi TV ne wiki ya kabere ime jomotienyi ogatano na kabere omwaka wechirubere nemerongo ebere nanye lituko liya gatano na gatatu. Mwanchumulilia ondonsi aso tengerete imambia bono bwakire buya boka soa ime jomoroberio bwensa kia so ye oyomo so ibabere elinde tobe tokoba libwa erimo amashabiki ito kurwa ase county ya Kisii ime ye bunge ya kitutu chache South kitutu chache North bumachoge chache bumachoge bora bunyalibali masaba nyalibali chache chinsemo chiabunchari bubasi South Mugirango bonsi so ime moroberi wensake county ya Nyamira West Mugirango North Mugirango kitutu masaba borabu mwensi so ime jomoroberi wensakia chi county undentanaine wose county chitoncho kanaine abuna area ya Naroka county ya Migori Homa Bay mwensi so imemoroberio bwensa kia thoguikase county area Nakuru county ya Nairobi Mombasa chinsemo au imensi chwa Kenya so imemoroberio bwensa kia ni maitenga bali ase chinse chiria cheisiko mbono mokurwa ase ekebago ase igo naboigo mwensi mbuna mwendete kuyalia ni bene asogotimuka mayo kora emeroberio yeri tuko nabere nkobaliga ni bene ase umuroberio bwensakia tobe tokobali bwa elimo tobe manyia amange andrete ime naisiko yorogongo ruagusi inyoranga weekendi yabeire ntambe astora kumanyia ayabete gakwene kiwago chakira lituko rie Juma lituko Jumamosi lituko legoro lituko lya saba chitariki isano na ibere omotienyi gatano na kabere kero mukatata banga saba igo na mange abete gakwene kiwa lituko legoro anemono ekero abakenya babete bakuinyura bali babeire bagosiria amagimabo gwetera ase enchira elia yokorobekana ase go mwanchu mwirele Ondizi TV andonsi ase ototengerete onye nomusachi obereka kurweke bago mbale bakorobo watchman mbale bakora emeremo chinga kichiabu tuko bose night shift bono lirokunya kwali ni bene asogotimuka hana bokoba gogwokieliogi ni maitenga abasubate no babuka abatangani bachaka kwaligania abana asenchira ya bene yokogenda ase esukuru bose bayo kwaligania abagaka babo asenchira lyokwenda ase skuru menteliogi omugaka nere abega koigwa abana bona bandete kotengera bose kuyali ne bene ase okogenda esukuru baba koigwa obosemia obuyato kubatuko bwatoka kurwa ase omoroberio bwensakia buna botame ko bamanyinga ekero koigura maliogi aya abeire gagosoa embeo manyanga omoroberio bwensakia obeire gogo chaka literane nkoro kwa Job Maangi noyo kwene kinga chibiche chiboigo na maliogi abera oikera asenchira jobo ikera nu nere Abigala Nyanchama Nigeria nkoro kwa Kerubo Frida wakiribyo mwancho murigerere na basemere kwa nona kabere gokoboka byane mambingia naende tokumera na asomoroberio bwensa kiabo na mambia na basemere kwa nenga weekend ya bombia yaringe wanega kwa bere gokweboka naende kweroberia asoko chaka wiki yabo na baigoli tukolia go kigima good morning na yoko bwatiri umoroberio bwensa kiakorwa abono mambia kama nyingo mwanchi murigerere ngake weekend yabo yarenge
aye ngakigwachete sabato yago ngakiritweria ijuma kwabete gukorikora kortwa gatiganete Jumapili ngaigwachete gasasima bali bachete kwenyora bali basiretia bamwabo ritkoria saba na bugotomanya opinion location yago tomanya weekend yago ngakia kwirete nabo igo ngakwero berete aseri tukeriga ria Jumatatu kwendo mwancho morigeria ani gotogo kwari bagaria bene ase ogotura abantu babere batatu kwabasoyi asomurubiri bwensakiana barubekera bari skogari bayigwanga mbale nyumba igo turabasani bago turabayiri bago turomugako asitokwali bagaria bene mwancho morigeria igo tumanyinga ngairero orachiko bagokubwateriki bagokiago anya kwabere gogwikira nasiki bagokiago sangana intwe asemambia yabona iga so sensemerie mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Wego sangana ntikarengeri kiago, wetrasi namba yesimu ya 0792192834. So sensemeri ya WhatsApp channel ya Ndizi TV News Digital elinde tobeto gusanga asobwa mu machimuri ya teto kwira seke bungu kelitko ekeronda abengo soma kura sigitabu ya Zaburi emyemo na 19 agasoma kwae 15 na isato goika 19 kere mukoga tebi mambe yabana nga indamuki amaiso nyare korora mangana ogukumia aya machiko ao ncheni gonde omweti asense to baisa kombisa amachiko ao etabune ya Zaburi emyemo na 19 agasoma kwae 15 na isato goika 19 ndamuki amaiso nyare korora amangana ogukumia aya machiko ao ncheni gonde omweti asense to baisa kombisa amachiko ao keneke bungo mwanchimurigeria ke gutosegeta emambia yabona iganga obuyambororo ekero okumanya machiko iyo monene na kero chomuri kibega tagwike akobori monene nga anyare ko bagakumuyigora amaiso aye elindanya ko bagakorora mangana eyugo kumyo matekero ko gwati amachiko yo monene ebintu mbirorora bego koro kigwaso bumabwabo otamanyeti akiro chomuri kibega tagwike agatebanga Njeno mweti asense yiga igoto basa kwembisa amachiko abo igonere ubuyo mwanchimurigeria emambi abona iga obekogo saba o monene nga abega gukwigora amaiso materio yo matete nga nipe macho nione macho ya ndani igonga nere buyanya sabe gakora mukia maiso obego kugwati amachikaya abega gokorokereria obego kobainse ya magoraye elinde obe goko yabwati kigima ngakiora abego kuyabwatia no obego korra mangana yugo kumya kono kogo segeta koito emambia yabonega abakire jaba wakire bya Frida tabanga nyasa tupe macho tuone njembya mbogete macho ya ndani Frida mbale babwate birenga byo mwako yebinge abange bababwondete goikirania manganande anene mono bali baligetie gokore inyange omwako oyo bose baligeti konyomo omwako oyo ekerenga ekemambia lero nganya site gakoba maiso barore Frida mbale baligeti koigore byasara basi nyirumbire binkwagache nkoigora nimbwate chirubwe 50 lakini asinyirenga ninki nyasite kaba maiso barore Frida ape macho ya ndani macho ya ndani ya nje ya kawaida yes maisha ya kawaida bindago cyaro rasenze nebyo gukume abo karanga kwanza bali bako chora omuswati bako nyomara bako chora bararenga naisa ine kago ikajomba ayuko manyanga ningo kwanyomete kwanywani okonyara kwanyomire tu ani Frida ko mira karituko Pero vamos a para gali. Tebi nyasa kwa maiso korora bakengoro ime. Pues onyorenga oyo gotio kikenyoro. Frida basubadi maro bakuma na babwaterio mane kenyoro. Okonyo. Ndiro gago. Sirimi ya bugire. Amangana korusi mono. Mbako gocha wa kumina naki. Mbaka lidia tarakwa na mwichana. Nyareberero by the way naranga. Oranga lero takayo. Wasa aruarete.
Elio giri hekenyoro. Eke tule eri hekenyoro. Agotebi nga tigango tebi kire gendo. Tigango choke Frida. Ogo choka hani abantu mbaro utabwendete bamanyo bobisi bwa Frida. Maite abantu ni maite nga no ekero mokonyora rio mana. Iyo kongoro muntu ga kino bwendete to kuliyo alia chi weakness cha Frida no chi okoligereri. Wacha gotebi kenyoro bobisi bwonzi. Inga kwanza noe mwao na numugaka utoma kama eti kumurugera era toke ngumugaka ega tebete nga umugaka gali gukwana abagaka bande barengi gusiba ekiaba segete onu umubono abagaka bali gotebi bagaja gotebi nkagari kwacha komosera Frida sekenyoro kaloro je bale bimbali ko ngaine Ago meko ya toronzi. Askonde Frida litukoligo nigo lialenge litukoli nene lituko lyogo chengera. Omoyega busum litukoli nene lya 77. Nyonanga lituko lya 77 liko lya betri ko chengerwa ase entunde ntangani chitariki isano na ibere umutinyi oga 5 na kabere omwaka o 1990. Chinga kiaba Kenya babete bagwesoki bene asokorobekana imechi nsemo au imense icho ya Kenya nako bako moche serikali ngakieyo asibabete bako yesuma kigima goikiranga ekabage gwanchira nanga aba Kenya banyore obusibole bwebyama totebenga aso mwaka 1990 tunaitwa bete konyoranga multi party politics of democracy yani aba Kenya obusibole botokwegokeria bwebyama ebinge nigo bwabete bugwanchira nwa maega tuko ria 77 siku angeli tuko linene kigima kwende Frida kubwatikana namatuka amayo twabita koranga umuyego yobere gukorawa n'abana siasa anane abana siasa bali barase ensemelia ekwamerelia serikali ntamanya Frida entofauti ke kwabete koraso mwako yo Gen Z are taking it over Gen Z wanaona serikali ya Gen Z serikali Gen Z ekebetenga abasai bali ba Gen Z by the way babeta bagwesoke bene anyene sense meria Uhuru Park bakaba kunyora bali babeta bagusiria obugima bwabo kinga kikiri kiyokorobekana ene tofauti ya rengene nenga bana siasa mbabete bagwesona ngati ase ogonyora litukoliriria 77 bantu babeta bagwesoka n'abasai bali ba Gen Z erebuya kigimeka tokoranga ni gaba Kenya babere bagoitabirana nabo igokora chinguru bwate kubwatekana nerichiko tabanga tairazima umwana siasa begagotora no ni ntu abanyene na tokoba tokwira ebo ingana yabete Kongo kikigima bose ingana yabete maite kiro muyiga no bwate ingana eyemo konyoranga ereto vauti dorochinga umwegereria obwene bwa mwanya bantu nabo igo oyubere gakwegera aba Kenya okia omtata kaoikirana ase omugando libwa abantu tukaranga takwane tinga nende onse ali speech nchare ngo wori Frida nkwana njare ngo okwana wetera matera kabisa ngaranga ni gabete kagoswana koso no musaye kegima ase tukoleria 77 akabaga ko baweberia abasaye gali ngarabako mogokera kegima kore ndebo igonto tokoranga enkwana bo igo yabete geko ene kigochinga kichiri no chenga basaba nge mande totebanga Ruto must go inero bo igo tobetu kuigu enkwana yarenge asense media nyamba ke kayoko twali ge ikarkia bena so mutandauri X bado ndo chenga mbara babako withdraw statement iyo Askwendo Frida niko twabete koranga boigo niko twabete kuyunga abara mbaro bete kokoro kurubikana kuri nendo chinga litukoligoro mbachite kokora kurubikana kukwabo niko babete bakore kosanti koyikora lakini kuri nde abanyimbo mbabete bagwichuri gwasumo chyo Nairobi kwene kinga obolendi mboro asengencho okurubikana gwaje ziko abero korokana tari kurubikana kwego sori no kurubikana goko bagoko kia kwa beire goko okonene kulinde boigo ingana yabete kwira bana nyimbo gwesoki asobonge nelinga ntobata kwa ribago bigo yasana ni asokurobekana egati ya mangia yitora beto kumulikira se mambia bono ekero tora konyora abasae bakurawa Elijah Bogita kurwa ase oliore ase ekiombeke mokya UDA ekiombeke abasae kedimi ya UDA na boigo kinaro oyoro mumanyi bwa mangana kisiasa no musae bene kurwa se county Nyamira
nabo igo kurubonchari ningo Frida. Tobate ebazuya bonchari aha nere korwa sensemeria ODM abonsimba chikoba bagwikira nase studio kirara gense yamoneno sia bona mambia elinde batumanyinga ninge kabasaya bayiga berubireti kerenga kiabongere kike ninge baganeti nobora ibaro lire ubwabeiro bobe ande batumanyinga abasaya babere bagosoibwa asensemeria serikali bato representative gari ayon sinto betogosanga somorobeli wensakia bono mambia akorende Frida twende kumwerekera amangana arengete emirimo wone nsi abere go kyamuka Frida ekere nsi abere gego kyamuka tingana matukali yakale lero nkonyoro olenga ase enka umusacha ngokora ali emirimo nomusubati bwe ngokora aleki ngokora ali emirimo konyoronga umusacha no moro kiale omusubati no munasiale umusacha no mori kiale umusubati no munasiale umusacha nigo ale agakora sebengi omusubati nere niga akora totebenga no mwalimu ale ase bono tinga matukali yakale ntuma tinga mbare bakke abasubati mbare bakke bagutigaranga ase nchireri yokulinda enkere kulinde ase chinka chinyinge ane mono bali babiri bakogende skuru bago enekinga babiri bakomenta chiseme bose bali babiri bagosona na so bonchele ngonyaranga musacha ngora ro bonchele bwaye ase duka omusubati nere nabwate saluni yaye bono ikonyaranga kirumonto nkone kingera ngare abe obere gakonyora chibesa chiaye lakini kulinde Frida engana nagani tumulikire mambi yabona abasubati bandete koteba barobunga omusubati konyora besa atebunga besa niane pesa mwanamke ni ya mwanamke lakini omusacha lakini atebunga eyo musacha ni etutwenso Frida yaye ense onchoreiri igento gekogera abasacha igento gekogeranga abasacha no bono to emyaka tokomenyegere emeke kero kugenga abasacha bangi nigo bakomenye emyaka emeke kubwa abasubati ase ngencho bono konyoranga omusubati konyora chibesa cha lakini ende badi gategemeto musacha iko bono pressure stress engo itera baka Frida mutari gotororera mabera Frida nga kimota ile takore na bukunga tebere naki omusacha nero mutubwenka igo musacha ngakeregento nero bweneta kokora nkagari otagetera gasibesi aichi omusubati tumike meta basubati bende to bwata mahitaji ya mangi igo bono tuchake actually to tige bono ko ende mere mo tebenga na basaje to tegemea buna wateba moramenye ndana matukahia makemo kokora chise chiraere lakini richi kondirina naki esa yo musubati ne yo musubati nabo ige yo musacha ne ito Frida nchendo chinga yaberege wikira ase kera emuti omweri wo mutienyi tigamo ikara sabunenka rosie budget manya musacha te chibesa irenganyorete umusubati nera te chibesa nyorete totebenga chibesa echi chikogenda asugwa kane nyumba chibesa echi tigachienda asugwa kane abane school fees chibesa chirosie ndagira asengenjo ekaro manyeta ase nyombe nane muri kuigwana no nasamanga ne chibesa iko Frida ngaimorochi gobono mutira benkanga kitu romu nyemenyinje bieka ya Frida laki chibesa chinkonyora engwa kane nyumba ngole ndagira kimbato mwana mwire school chibili chionze lakini onye kinyomire musacha kale gari gakachake mapema Frida inyoranga endagira njali ngese ino enyumba njali ngese ino ibinte bingembya igo obwanchani nabwagarita mugachamo ari cyo gwaka na chibili obwanchani ari mwaka namo hapana ekera ate kongo ikorose ito betega ki nanyale kondenda tari katucha kulendana Rusuna tata ndende tegaringa agatebanga omwana we bana se kwa mukiniri kwa moikire bona goikiraga iga inche gwetere chinguru chichane mbwate no bumanyi bari mbwate na wongo munyara bakaraki na ndo gaprove ngaki amaene omwana uyo iga na bongo muri nkai ikire kwaro sira bona konde Frida bono onye gotete bona korende buna tatomi no ndochenga bono nkochori ko bo mwana oye no itabira ne ko bo mwana oye bono kabisa ko ndenda bono mwana Koko soka isi Frida koko soka isi kwate abanga ikwagenda chinsoko so nyomba ngo bekerete asengenje kwate Frida no mwana one bo tetengole no mwana one Frida
gari akarona ingete miaka 18 gochigora kana yo komboli natoka wapi ilisha kikiagera na wero monto igota te kubu mwana aso okolendwa lakini toye kumachiko Karo na wero monto monena kwa kumete kenekia ekenekebe ganga nshughulikire gari muno mwana bwana ntakushughulikiro ndagere kwa letre baba bwana muno tata kera kwa tenda ganga gari tingo matavinga swali korosi nchingo imoka nyende nchikorosi ibona ero masaje tiganga tebra niki ero nanya de 50000 nki toko kora mwakere budget kwanza kumurikira shopping mapema we are going for shopping chi bills akanaiga endagera ibona kyuko nyomba gari yasote ibono liboli nkwiboli Frida chibesa chino ngimokoira chibesa sisi kwanga na mahitaji mengi ngonta media abasibati bachake by the way no matekero mwasotire kwasa nindu tokushitwa bakonye kuratiga Frida chibesa chino nebyombe byechisani ebyombe bya marangeti ebyombe Frida naramanga naya okonyoranga none chisani echintu wanya kuchitumika Frida omasacho nyako imoka gotie echiro ngane suguri yako chikoriki kwanza bwate atwali chisuguri bere ne bati meyo kuma meyo karanga chingeni na nende korosi chai indubuna basibandi ndo kwanza nanga montanga kyo gutwara chisuguri bere ko bwate family igota waso ebyombe twagora chisani twagora marange kere yento kerikega ne iri nyomba bono nje Frida yento ke konjanda ebinti imoko gora bindi ebindo chingabono ebinde byabo ebira necessary ekegera konyoranga omusubati obere gakoso ebyombe byechisani agaso mwakoli bakakora chisani naenda golo chisani chinde kolo ndi chisani chikotumika se nyombe ne che plastic chiri kabatibe Frida kero kwenda isiko gari ngonya kuyako leke kubana naki na muhane nchiro mondonye bangete muhane toko ngikera sani aba bamenya batebanga aki tiato shitoko tarererimo bana chisani chiri ari bono no chigo tumeka mpaka bako by the time bako nyomba gari ani thamos echenegete ensafi clean erieri igori kianya gutumeka lakini yatumikire ritukuri rya bageni bachire nyomba na basani bakero bako nyomba gari batetata tunainamisha yule mwanaume kwa wesiko ya bene yabana koruse ino abageni bache korororo chisani chiri bono gaiga emeyegeri no chigo tumeka gaiga taringa chisani chigakonye to gutumika bono chi plastic chiaruro kirerangi kuri akwa magene bako komena naki igenero ngaikwa rusi na kitoko kachire bindo binabiri wanda Frida na kibono ngane tinga mobe mokoleta chibese china semesa tobe tukubakonya kubanga sengencho bono kirabanga omwako yokwakorere chisani omwako ndogole chisani omwako ndogole hono kwa yoro chabeire chinyinge Frida musacha akorengereri iga onye ndero abantu buna basubati induna abantu tokwake sabo gochimotu gari toko bangerete toko bejale kitoko bangerete igo anya ko kwake sabo ya rero ndu twagete sabo ye myaka 5 gochibosianga kibumbo boko ngiyo konyorana na kim immediately kerote musacha boli ruchibesa ko igwago chata bio musubati na kikora ngango chiri bate akagete ngango amweta kagacha tomo etibesa ako gachire agini kwanyara bede abasubati onye ko gokora onye ko gocha nyomba watebi musubati gore arachibesa nanyara nechi okubanga gotebitika tokore shopping bede na musubati ara kubanga shopping okagenga shopping in 20000 yeira lakini in the real sense shopping yagete 10000 echi okogacheire ekegera maita ene chibesa muri gochiamo ora chitumeke muna chibwenda tana ndagara kiyokore nakyo kanyaranga abasubati bede awajawa isota abuko gumusubati kwate besa pira kini ryo mwana kwende school kwanyaranga omulinga ningi aganto auna babasubati askrindo Frida tego tebinga engana yabene asimambia bono niringa ekero konyora chinka chiri bakoigwana na asamanga na ringete chibesa ni konyora nga chinka chiri nigo chikogendera kigima ligeriaye chinka chiri konyora nga omusacha no mukungu bakore byasaramo chinga chiri konyora nga nigo chikogendera kigima asengencho nonyanga no musubati olia nonyanga ekero konyora nga omusacha tigete omusubati omwege no ase byasara tali musubati onde omwege
Konyoranga enkeria kogendra asengenchonga no nyanga ni chibesa chiri bako babakorosi niko chonsigo cha senkeria asekolinde okugani nkolinga okuiwana na kobe aroro anemono asamangana ali alingete chibesa Frida kuiwana na nchiraki mobe moko ukwaneranga kichibesa chito turabe tuguchitumika just toilette mesa toke sauna kitu yes Frida awe arongo ngaindole mambi awana iga omusubati gacha kira kabesa bana nakikuchaka gusaba umusachanga ngachibesa ngakanekyobe ngakikuchaka yes karo cho buya wekiombe nakulime ngarero ngiemyanga kaniki umaite ndubwate kiombe ngeroro gikere lituko ndubwate ki wiki ndubwate ki mid month na end month bana ndubwate kiria end month kenene ngakibono gochaka musacha cha kubiri biombe bibyo spinki yokokorera ngyo tamaiti ubuya webiombe mbere ayo musipate nyiko bataka besa kago yale manaje bono pero musacha kachibesa chao leta gege mesa tuakane chibilu tosomia bana echiabo tukeragalia sebiombe lya chakasota kisoki igora ka biashara iganga pap akumina nake umusibati yo kumbendo chibese chikonye akonya kogachokorere gento kiamana askrindo mwanchumurele on Ndizi TV mambi yabo no nigotokubolinga anene mono asamangana alengete chibesa ningi kebwenda tekokorwa egati yabanchi bali bamenyete amo babwendrete koba bago reta chibese cyamo bago sanga ebirengerelinga kibarabe bakone kinga ankibago chitumika wose tutigale kerengere kiliye koro ekerengere ya Frida tutari konyara gwatura sembeo kiasi ekerekere dieke ekiana na kiake gani Frida ekiana kiake gani Frida Jenzina babako kwa tebile naki pesa ya mwanamke ni ya mwanamke ya mwanaume ni yetu Frida. Aigo sanga nitugutera somtando ito Facebook Ndizi TV News Digital asense media YouTube Ndizi TV News somtando ito www.ndizitv.net namba ito SMS 0792928834 sanga nitwe ese imambi yabono kurinde amwanchumurele Ndizi TV na mange abete kwene kigwa anemono ritukoreria re ijuma somara wense Dr. William Ruto abete gago sanga nabakenya wetera ansumtandao OX ingana yabete ge koiranirwa naboyego gukwanerwa anene mono nabarai korwa sinsemo ime county Nyamira omonturelia korwa ase county ya Nakuru Robinas Makana oyo nka erekitutu masaba naboyego oyo koligia ekerogo kyobo senator we county ya Nyamira Adams Moche nuamba bete bagweso kibene nago sabumurai wense Dr. William Ruto koba gago tegerera ebirengerelio byaba Kenya boigo nigo babete bakomochia obokoreri anse county ya Nyamira nago saba county ya Nyamira anene mono anse oborai bwa yekone kinga ngoikira nibale chira babete bakoliera aba Kenya na kwene kinga obokoreri nkobabole yemaga yegati chichiro gosiekwa kobwate kana nobokoreri obobekorwa ase serikali county ya Nyamira boigo nigo babete bagusaba abasaye gweso kibene asokumulekera obokoreri ase serikali chichi county tangu turarango oroboti oruo bunarwa bete roko ariganiwa kurwa ase county area ya Nyamira Gayeke gorigia jensi gokora okorobekana ase chinsemo imense ito ya Kenya ingane abere kwirera serikali gokora amauncherio na gotegerera ebirero byaba Kenya issues jiribabwate it will be very difficult ko solutions nenda be very ready na baroba ma solutions chiribaroche chirachi gokonye kera abantu abamba somete nende mbabwate solutions teams that tara understand specific aringi batagete. That is why to any country maandamano for the last 2-3 weeks that has resulted to loss of life. Na bali bonsi family chiri asiri abamwabo toko chitaipole sana na inde nyasaye nanyare ko babwatis nigo bono boigo abakenya babiri bagusabwa anene mono abasabe kegoli ekyo kwene kinga nkumulekera bale obokoreri ase serikali chichi county was our governor. As the Gen Z is addressing the issue at the national level,
very soon they are coming down to the county level, because this is the devolution. Devolution, it is functions that were devolved to ensure service delivery esabantu baito in the county level. Vakora uno monchorelia Rubinas Makana kurwa kitutu masaba na boigo mu engineer Adams Mwachenwa oyobere akomerera ekeroke bo seneta e county Nyamira nigo babere bakomochia obokoreri ase serikali e county ya Nyamira sanjirure gochie county ntobwana te komanya aseki chibese chitaratumeka gokora ntoroche mangana talibuya nto is a wake up call I'm trying to raise to our leaders banyareko igoramatu egere baigwa bananchi nkibatagete gabakorera bananchi gasi ensemo yendemba mochia serikali ya county Nyamira asugutatuma egari omulero chingaki eduka yokonia electronics yabage kujia ase chiro ya kibirigo. The firefighters, the fire extinguisher, in fact they did not come at all. So meaning that is one of the department ya Nyamira County. So it gives us the indication that a problem nene sana, because such cases if continues to happen na kia bantu baito wa Nyamira wa survive wasegwe konya kurwe semerere kabireyo. Boigomba mocha serikali ya county Nyamira asogosinyo goikirania abokoleri obuya anene mono ase chichiro engana abere kwerera egati ye chichiro gosiekwa. As I speak bonega chichiro chaito chia closely down, and as a county we expect revenue. We don't, or I don't understand na kia county itego chiko realize revenue when such markets are closed and there are revenue income for the county. Mwigwete chichiro cheto chia siekiro na bolete county ya Nyamira ekananse buya ekore proper town planning egera chichiro cheto chibe to up standard. Na any county yaito igochi MCA ensure your functions are well done morosa, and I understand the majority of you supported the gens what they were doing, you stood with no to the bill igo mubasa korara tigatobuaterane na inde ntobabuatie semorara na mwaremeirwe. We want our county Nyamira to move forward. Chinga kyokorobekana gwa genzi kwa bakorekana ase chinsemo ono nigo saba kwa bero kurwe ochiase abasae kwene kinga nkumurikira bale boigo abarayibonsi kurwa serikali nene wika serikali kechi county kwene kinga aba Kenya nkonyora bale obokoreri obuya yinko reporter ya Ndizi TV Job Maangi Vyakiyima omwancho marigeria ayona rabetega kwene kigwa sensemeri ye county ya Nyamira chinga kitoberto bororanga abasaye bagenzi babere bagutaburura eserikali askolenda barai abagenda tagwesoke na bayigo kubolenga abarai abayiga gose abasaba bayiga bagenzi babe bagucha asensemeri ye county gombaro chinga asobo koleli we county mbora ababokorongewa akirikende kerengeri kiabo nkirikeke ekera barai barolingana ni county nchibwenete kuligereri gwasobwine tia bareba kwani gufrida amaiga genzi watana mangi wasalimiwe kwani Frida nchendo chinga okonugo taburuka nabo igo obuna bubye bwechisemi ekero muntu akobaga kumanya obwene bwaye mata matuka maiga abaiboli bali baito kunyoranga abange babo mba maite igoro yobwene bwabo abasaye babere bagosoma ebitabu biria bya history babere basoma chi setbook babere bakumanyanga amakongo ali andete sense to ya Kenya nabo igo babere bagwesoka ibene na kumurikira obokorera guserikali chichi county ani serikali nene bone gwendete baba gocha bamurikira kero murai kochakera omubunge baba ko chingaki lili basali abere gosokigwa baba ko endaga ali ase list eli ebekira ase konyarore bekira ase CDF baya soma kuruguru mbakanse bali linga nebekira sobwene onye namagendro yechipara chindoche baba kwenda bamurikiranga bake sabu kigima Frida chibese chibaranga nchitumikire kubwatikana nche chibonete kotumekwa inerera abe konekinga abaraji aba nguwajibika bali nguitabira na balenga usinga kora bale mirimo yabo asentira yobikano ntamanya nsemo yawo
Anere bia by the way kwanza bachakira chi manifesto chiri abana siasa babo chakira no chiro chikoriye chikura bachaka kurigireria one by one nere yabereke wikirana onyetera ikirana bachiro murayori ingike gere totarakiranye ibintu biga ekegaranga torega matuka manga abana siasa babo ansi umuntu bari chira chiri batarabe bagwikirana kwachora barayi bakwenda obisi bakimbuna ime yonere bia by the way bairana sechi county abamurikira bakorera ibisi county naliyo konyaranga ense ya Kenya irabeke gusika mende tobeta koranga obokurumi ngati y'ebintu biri bya biri bikwira ni magega eserikali ibo isa konyaranga abasaya baiga ba Gen Z bakumurikira ngaki eserikali y'iki county y'ikokore imirimo yabo konyarulinga amangana amange goikarongewe bana bakonyaranga umuntu bamtago chigwakari yaki asogoso imirimo akonyaranga abasaya baiga tokorera isiko baiga ngamba bwati imirimo akonyaranga ngonyara barobwene kera chinga kitiri bakoriye imirimo yabo Rwego rucingitambukire kigia Gen Z nkiabete gego taburura eserikali tutakoranga ni gomore bwense Dr. William Ruto betete banga mukoli imirimo ndi bwense eserikali oyo ikire myaka gwetania emerongo etano nomo tabasa kogenda kobera simirimo abega ku retire engana ya erabe konikinga abasa na baronko nyora bali imirimo Frida yes boy go unigati yamangana to eke kolikia Gen Z kyabirige konaki na boy go koneke linga omo Kenya bono siasa matukabosyo ndobe to konekinga obugimantore no semelinga mbochikoba obya na maunchirelia arabe kago koleka no manchu murigerelia no naye nakugucha kuyarora abantu abangi by the babo ire bakogo kerege tambukire Gen Z no gosemererwa itunga obokorera imbochiko babokorongiana asechinsemo akondo manchu murigereka tokurigelia yabereka koleka na sorongoro gusi nige kyombegia Motumel Foundation gikogwatirana na Keriya Smart Girl ababere bagwesoke bene nabayokobeka imirobere mikirano asogosira omwana munyaruka nakweni kyabuna nkogendererale konyorera kisemi obwikirano ningo babete bagotalera ase school ya St Thomas Turwa nabayokobwatuka ebitamba byobocheno ebirabe bigokonya abana abanyaruka muri kito Julie Kerubo na ikirane tastinsemecho nabayokogotwaliganiria ayakobwatia Bunenchere ya moyo kwenekya buno mwana omunyaruka ngo tigarara se skuru nabo igokogenda n'amasoma ekyombe kya Michael Mutume Foundation gekobwaterana na Smart Girl Foundation nigo kena nebitamba byobochenugo cha sabana beskuru ya secondary St Thomas Turwa iyo gotoka sebunge ya basi. Tumekuja kuambia wasichana wasikuwe na uoga wakifika mambo yao ya hedhi. We are here to encourage the boys to accept mambo ya periods and to end period stigmatization and to end period poverty. Tuko pamoja and we still continue to do this community projects. Nigo bakwanero mochanda abana abanyaruka bagwetera anene mona se chinsemo cha mashinani asebate babuna ebitambe ebi nigo bigocha byoni gurigori ritari goikerwa n'abayibori eye nige kogera abayibori gotanyara kugora ebitambe ebi na koirera abana boigo koba chinsemo cha isiko. Challenge which most students are facing actually is the shule za mashinani because that's where we focus mostly. The parts are very expensive. At the moment the cheapest is 80 bob and the highest is almost 200 or 120. I really don't know. But the challenge mostly is kupata hizo parts. Unapata familia iko na watoto watano, sasa mama atashughulikia anunue pads ama atanunua unga. Nigo babori bono eserikali korento moroberio bwokwena nebitamba ebyo guchesa abana abanyoroka be secondary natari bechi skuru choboroso na JSS boka ene chigokonya abana bali bakorwa chinka chitari kwenyara. The government rolled out the sanitary towels program for the JSS and the lower primary schools. We appreciate that, but also can you consider bringing that program back to the high schools and the higher levels of education so that everyone can get access to dignity and healthy materials and hygiene materials. Most of the ladies pia hapa mashinani they are still ashamed of them having their periods, but we want to make them understand that it's normal. Every month for a lady it's normal. As much as you are normal, it's okay for you to have your pads. You're not supposed to be ashamed of. Nanya nabonige byombe byo byena na maigerio igoro yokomenya anena mono asamaro irari atongeta abana banyaruka butanga marita bwango nabo igo gotanyo
konyora maroire amange. Supplying the pads, we usually give them a mentor. Tunaongelesha about the mental health and all that, because you get most of these ladies wako mashinani, a lot is happening to them. Unapata yani wanakuwa affected na a lot huku ndani hawajaelewa mambo mengi. Unapata wako na GBV, early pregnancies, these kama tuseme kama HPV, or they don't understand endometriosis, they don't understand that, and they don't know who to talk to. FGM here, they don't know who to talk to. So most times when we come here, we make sure tuko na expertise wenye wanakuja wanawaelezea, wanawaelekeza mingi, they get to understand, si wao pekee wanapitia. Alafu Omwemsi omachore Damaris Chanchoka nigasemia abana banyoreka gotiga gosoka ase ng'encho banyorire bitambe ebyo byobochenu nonde tabasa gosoka gotagende skuru ase chintamero cho gotatwara ebitambe ebyo. Mambo ile ya kusema I'm on my period, I should not go to school. This is freedom. This is what? Freedom. Ndio sababu tunasema kwamba taxi rudi chini venye merudi, so that you can be comfortable in school. Si ndio? Yes. So girls, you are free. You come to school ukiwa na sanitary pad yako uko salama. Si ndio? So hakuna ile ya kusema I'm on menses, I should not go to school. Si ndio? So be in school full na Mungu awasaidie na mpite. No girl should be at home because akona periods. Si ndio? Kila msichana akae shuleni hata kama hakuna nini na period. Ingo ripoti rigita seni Kendizi TV editorial Njuli Kerubo. Wanchumurelia Ondizi TV egetambo kirio ekia akerabana chinyaruka bakoegwa ogosira anemono kulia kwebitamba byobo chenu Frida ambaro maite bakwebulinga ninki abasubati bakonya gosirirwa ayebuno musubati totebyo buya kwebitamba ebi byobo chenu asabana chinyaruka anemono okogosira kokwa abana chinyaruka barendete gosoma. Okay, okoranga alitotebe unarega sorgo ngurwa gusi abana bange ebakurkurwa sichinga kitali kwenyara. Ndio chebuno bugima bogendete gokonga konyorollinga abayibolingo sinyu bale kugulira abana babe bitamba byo bocheno akonyarekera bayikira matukali abo akonyorollinga abana bayiga banyaruka ngotwara bale chinga kichingo ngwasoko bere school ekega nyitabwate bitamba byo bocheno gutumika akonyoranga oberika gusali cyanga kiri abwate andi bono bwabo bosoko kiki magali se school konyoranga abana baroro bakomasekerera ikitabwate bitamba byo bocheno bono takonyara gukira nagali se school agotigara nkokora emiremeri yae omanya gocha kwira ne school igosinga kichiri aberirenka atara bakagwikira ne school ngonyarolenga amasomo nagendete konyaranga umwana oyo obere gakoluze ebintu ebinge nakikoranga abagwatani abange babere bagwesoke kwenikyanga ngosira bale abana abayiga ngana nyine chinga kichiri bagotwa ngonyandira bale kuche school kyagara ngamba bwati gento bagotambera already mbagwate bitamba byo bocheno nandira bago koba comfortable kyagara umate tukarira matukali amaiga kwanyalera nk'abantu bagatumikire mattress amarangeti bono age ibintu byabere bigoncherere to konyara gutumika bintu bunebiga nakikwarira abagwatani abange bayesokiri kwanike ngangusira baro umwana umunyeruka agendera konyara kisene Etambokero kirekia korinde Frida njeni ngendera sama tukonsi kwegera umwana mumura kimoko gende skuru ali kurwa ogosira bunabarai bogoli kendege keiga kyo mwana mumura neba nige ya Frida gendo kiengenje boxa nere tegwe boxa nere Frida elinde nere tabaga gwechaya Frida is good to go. Momentere ya mai kogotara limoiga ikagere byombe mbiri kwenda matukonsi omwana nyaruka nabakwe isato inye mumurera egweye boxa ya moiga nabye kumusuke matukabera tatonere tako bagagwe chaya sinogenda takurwanira umwana mumura ngaitenga abagwatani abange babiri bakoigwekerero kyabo ere byakima korinde Frida niko yabetege koba umuichano no gukumia akonene ime yensemeria ya Kyogoro yemaiga yabantu batamanyiri kumusaga na omongina Doris Ondieki oyore omunchereria ase chinsemo ekyo na kumuita gwika ase amakweli aye boigo niko babete bagosaga na omomura ye na kumutikira chingoma chintindi asa endate kurwanirira obugima bwaye ase enyagitali ime yomochie obosongo bono nigo babere bagusaba obotuki gokorwa bwaime erine kwene kinga ekene nkumanyekana kere igoro ingane yeboigo oyobeta wikirana ase nseme yo nomo MCA we woda ya Kyogoro Walter Mochache ase abete gakogikeria ege koro ekyonago
sabanga serikali ekore obutuki bwime boigo kwene kinga obwene nkonyoru bole ase enke tengtorango oroboti oro bunarwa betero ku arianiwa amateye mokuru wa sekenyoro kia matongo wodi ya Kiogoro bunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii nigetigire na mayanda manene kubatikana no goitwa kumungi na bwenke yo serieta Doris Ondieki asegotebekana muna nigasaga netwe n'abantu bakagere koba abayibi chinsa isato cyobotko bugokera rero aseduka yae na gokenyanwa nemioro chinga kiboigo mwano yabete kagotigerwa chingoma ichagendera tukobwenya asenya gitari nkamuyi kurwalie para nkamwire kioski aria opposite country club eduka sakobera nkamutigo ngachanka akarna chitenka rosa ngatumia epickup yeiga yemurutumaga nkaye umwana no mumuromoke awe ndachi kumuyi kurwali muina molete ekara geto tachiti gonkwanira pakanga cha kuiwe gari komnyoki gune chimbiro ga bugo chabururu ekara getetrisha ne chinguru cheigoro nalima ruete senarenge ngasoka gocha isiko nganyoro umwana oyirara manyingo mutwomogini Nko mubori antevi kikiari agantevya machamba seitiro mongine sedu karenge kamusukia nsa ya mase gari yiki agara bwata manyinga mange ngagendie gari yo pakase eduka yarenga ari post country club kernaso eto nyumba igona nyole to mongina itire amanyinga manga itegete amateyo ebwatire no muichano nigo yagikirie ngana yo kwirana inse kwebirengo byoburendi kwirara ebikore nebyo kwenekiwa Kiogoro ntobwat security monso mukigaria ekeborogi utamba Omo MCA we wodi ya Kiogoro nigaburiwe kwango yo muroberi obukubeka chita ya chapara ose street lights asekerenga kyo koroberia abaunchoreria chinga kina baigo koreto burendi na request mheshimiwa Walter ate mechu chini umongino yero kure abangina bandi mbale bakore byasara nkiraria abagaka mbale bakore byasara nkiraria babikiru security lights elindi kirenda abantu abo mugasochiche. People now are alarmed. They are not going to do business. If they are not going to do business, how are you going to get the revenue? Nigo bona bamenyi bechinseme ico baburiwe kubwatirana monaso wa koroboti goro yabakagerwa eriko konya ase obutuki onya batu gutetekende ange nabuo kumanyete kieni kendo rarore kiratokonya mangana yira se serikali inyare guchunguza abantu abanyorwe obumaini bamaye gutuka okobori ase serikali nene no goswagati na gokonya sogokine birengo byoburendi nabo igo gosira ase mirobero yo komoine nyagusira ase serikali yoito enene kakitware kugisaba security ono mwari muri taya emyaka ibiri yaerire. I would like the government let it provide enough security to this place because this is not the first case that has happened here. It was so that we can have a good send off to our mother. Omo MCA wenseme yo Walter Muchache ni garwe ngora ya bene na kugikiria egekorekyo asabori oburendi gotingiwa enseme yo asekere bikole bnebyo byabuchire abonaro chama yanda manne mono koromo ngori araire duka ya ensini ni etali nene araire nse amanyinga itegeta manga mono amangana insecurity abeire bube usiye itongo sareke gocha nanda abantu abase bajete ntangene police station ya Kiogoro asitubwata abasigari babekire baro babwente ko tawusalama ingo sabo mo speed okisi ama no mo CS Kiogoro onye tibali ko bege team yabo bya ekore security abantu baito burendi butakire igo togo chikotenna isiko totebya abantu baito berende asengenje serikali yasinyiri kubarenda Eretriane Evelyn Osero Norobotiro gochanye mwancho marigereria ase semilia Kiogoro kubatikana no kuburo ko burendi
ase omong'ina oyo mabete kagusiria obogima bwaye nabo igo omwana oye gotigirwa chinkoma chintindi ase korende eserikali yaberege kuboriwa kwene kiang'ango korera obotuke bwaime ase okomanya oboene obwing'ana eyo anene chinga kibabere boigo bakoboria ng'a oborindi bwae bogoting'igwa ase chinsemo echi ase bene kiang'a tari egekora egetang'ani kiabeire egekoenekigwa kurende Frida intetangani nkelinga togutuma eng'ora ito gochia ase enkelia yabete konyora ogwakwa nuko musiria omong'ina oyo bete gagosaganwa n'abantu batamanyiri ase boigo tokumosabera omosae oria obete gagotigerwa chingoma chintindi abe gakonyora okobwena kwa bwango kurende twende kugikelia egekoreke ng'a teribuya ase konyora ng'a nebanga mubwaterio mana n'omonto koire getambukero kengabuneke nebanga kwabero koranga abasaye bose abantu abasaye nabu anemona konyara bakwibatera namanganaya toko basabanga babe bagwesona nebintu ebiya bategwesona namangana yobosari asengencho Frida amatukali emerongan ene ali naro wikalitike ni mochi kubwata tebwendera tinga ochigosirio obogima bwao asenchera etali engia sengencho kelioko ogosimeka na kioko ba goko gesa igone bwendrete abasemba bagwesona ebikorwa byobosaria na boigo tusabenga eserikali ebekone kinga oboti oborendi bwabero otingwa asensemelia ya Kiogoro elinde abamenyi bensemelia mbaba bakomenya asenchera elia yobwoba kero kuligerera nende baidege kora kiabwango yokyabage kwene kigwa semeli so musacho yo maba gakoraswa chinga kyabirika gusie ko boncherere bwaye magoroba kini kero kyabirika kwene kigwonga chipigipigi nabo igo chiprobox na chicharoka ndio gutumikwa mono asensemo yobosali konyaranga umuntu imokire maybe epigipigi nkwira nali guchumwayo onyaraga kubwatirwa kurumaiga ne probox igaba oncherere bali moko korobo oncherere nere buyambo bemoko bamaiso atmeti bone barache babe bagochaka gusika kendabu elinde babe bakulinda amagimabo kuda Frida oko sabankolinga obolindi botingigwe elinde orogongo rwa gusiro beroko gendra wikatobeto kwana kinga twabere buna chinsemo chiri chinde chisiko asinjini byasare bikokoro no nyango ikera saa 5 ekero bolindi boro asigno bolindi to saba bagotingigwa elinde ebyasare bikogendra mpaka chinga kichigwetania Lochinga abange waberoso emimoro berwensa kimambi yabono je Rista usajeria kiruwate banga listening from Manama Baharin Kingdom wekainga kisi kanyimbo Mwakiage Village Bilia Mandere Good Morning Job and Frida niko live kutoka Molo unerisha bikeritori geni Bilia Mandere karibu sana ekirogo kiomogeni no kere ma studio ekirogo kere virtual Naomi Kemunto from Chinche Primary niko tuned in Chinche Primary rabe nelia Nyamira County as ebunge ya Borabu ewoda ya Kiabonyoru karibu sana. Nakerondo chenga Jare Doru de Maturity agatebanga kuruanya Chichi Secondary School Nyamira County watching live. Nakerondo chenga Dolphin Moraga tebanga good morning Job and Frida, happy new week to my children, parents, friends, all fans of Ndizi TV. Without forgetting my enemies behind, I'm watching you live till the end. Be blessed too. Kennedy Gisemba gatebanga watching mbiamono sana mwenye kerogoito kerogo igondo chenga chararira keigona bukora gendera Anabange banatuwatu moroberi wensa kia imambi yabono Dennis Kerandi no aremi moroberi wensa kia Jare Dorure Maturity Kurwanya Chichi Secondary Kennedy Gisemba watching good morning Job and Frida, happy new week to my friends all fans of Ndizi TV, don't forgetting my enemies behind. I'm watching you till the end. Dolphin Morai gatia barabara so mi moroberi wensa kia ase imambi yabono askendo manchu muri Ndizi TV toenda dokunyolinga kera chikoraga ensa amo nenu sunto beto kusanga nabageni baito ase imambi yabono ase abageni barabikira na ime studio na bange nabageni batatu ase tubwate Kinara Shadrack oyore mumanyi bamangana akisiasa Elijah Bogita kurua ase kyombe kyabasa kya UDA Youth League na boigo Ruben Oyondi Misera ebasu yabonchari anamono oyokurwa se kya makeria kya ODM hastora beto kumulikira amangi alengete abasae nobo rai askwende unabotambe ntunda akabere namangana alengete chingazeti unabotambe nkobeti gazeti area ya The Standard.
mwancha sense mayane ni wangu wete wetrase gazeti ya Daily Nation tia tosa somo tumukomo keiko tosio mechiduka ngoira ntorase gikege kerwasyo ebindeta kutokumulikira amagazeti yayo tobasa gusuka tobasa ko nyegera Ndizi TV obwansu bw'omugusi omugusi ine kwabiri gukuriye skuru ngiya asura abikira umwana wo cingekero cingiye cy'amasomo bono skuru ya Sister Mikaela Girls Secondary School yuko tukase bara ya Kisi Oyugis angena Cardinal Tunga High School Musocho naryo licibuli yao niko babwati birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebyo bire bicenu asibuko babwati nyomba cyo kurara cingiye nande cincenu kirage aboro kiko bagosoma se skuru ye niko bali abacenu nabo igo babwate cimbo cingiye kirage abali bagosoma se skuru ye niko babwate bamanyi biguro ase otawo mwenga mwano takonyora semi cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka ci computer kwemanya nabo igo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megilidege science eyubwate bintu byonsi asumwana waranya rumanyi bwigoro niko babwate library ngiya ase bitabu bicire ebyo umwana aranyore kisemi elyo asaserie asajiga nigaragiya akomwana mazingira maya yogosomera niko bwigo bagukina ci talent cyabana asibabwate scouts music group nemecheso ao oyolenga aigabuigo niko bagukina umwana kebo Kristo asamange batari nako bakira esimi agirira muretu umwana anyora amasomo aigoro no mwana w'icanga cya mitumba kire cy'abana amuna bantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kirete iregeseri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RB and Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba bona bono cyanga cy'abana ntubwate ci household ntubwate ci wood ntubwate ci jacket ntubwate towels. We have all types of products cia mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce bikoro na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mugoja se Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kero wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntowanetia baligeri bali siko bali batete guchaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere kero botokere number 1 elindo nyare ko bagokwanda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imiyumu cy'umusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesi minakobeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumwa Mama Tefi Mitumba Bells amariogo yemete ni gabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo ni gotokwego keria kuruobo wenya wetrasa marioga yo kurwase chinse chesko
Burwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayo koringori wa nech machine chaito. Ngoro Cross Mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo jiobo songo igangoro alitora marwaire amange. Ande karabu ajine ntobwate chi machine chigo kumureka chiaro ranki kerobobe. Chigo kumureka omubero omugima gwansero omotu mbaka inse na ichigo totengi kerebo bya marwaire tiobwate twamanya kwa mariogo. Ana abandi machine yengo mureke yarora mejando kiabwate twaba mariogo. Mariogo itongo ikale mbali mbali. Neba no mochio keroka. Neba ngirigori cia mariogo itona bako guikera. Neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari. Ikaso mochio bosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 N'abantu abange bayeteire gana inde bagwenire igo totwara bwoba bunde bwese akara bwakire ese kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose birigukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited niko babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Biwa Health Natural Herbs Clinic nenyagitari ya chirenguma asokorwa obogwenya gotumika amariogo yemete mbabwate abanyagitari buna Dr. Gikonyo abakolingolia na kogwenya amaroire abuna arthritis, oboroiro bweskari, high blood pressure, UTI, ulcers, asthma, hemorrhoids, fibroids, prostate enlargement na gokwa endurume. Boigonkwena na bale amariogo asaba sacha bali achinguru cyabo kiranirense abasubati babwate omuchando bokorole rangi na boigo oboroire bwelisangwa na yande amange mbabwate chimashini chekerero echichikolingolia amaroire eliokonyora obokoleri bwabo batarerekera litko asorosagirwa borwa Nairobi, Kisumu gose Mombasa. Umerana n'abanyagitari kera litko lya Jumapili ya Sensemeli ya Ikonge asomo bagani o Millennium angenegeta seni kya mabuta ya Pebo. Kera litko lya Jumatatu ya Sensemeli ya Nyamira asomo bagani o Nyamira angene bengi ya Equity. Kera litkoria Jumanne imeyomo chobo songo omubagani o Capitol irongo litangani room 117. Naboko kwana na barabo gwetera ase namba yesimi ya 0722 300 630 gose 0788 313 910. Pure Health Natural Herbs Clinic. Your health is our priority. Garnet Electronics niko bakoletere eofa yili gulidio gusamura asabako koneli chiuva chifridge chitibika tibinto binde aseli gudi lyansekegima niko bakonya ebinto buna bono chi vacuum cleaner chiri choko tumeka sinka na boigo ni chire choko kolda obonchilia mbabwata chifridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amo ne chi birika chiri choko tumeka estima chi microwave
washing machines, chi TV, chi Hoover, chi vasi, chi dispenser, babwate bibarabara biri by'ugutira yani fans, deep fryer, blenders, chi heater, table burners, n'ebintu bindi by'okutumika estima buna bono, TV guard, wall brackets, chi remote, chi battery, chi inverter, chi socket igati ebintu binde ebinge. Boigo, ntubuga tumurubulyo oli papole pole, asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora, weka wakolide, inyura, asumuruliga, amajiko namarego, kubwatiwa. Niko bago toka meyomo chokisi, asenyombe manyakantabuna Acacia Plaza, ground floor, Garnet Electronics, iye nidukore igene, ase bintu biri bigutumika estima asirigurire insekegima. Imena isiko yorogongo rwagusi abasubati nabange bakora emeremo eri kageire ko banero eyabasacha konya mataro musojo kaende musojo nigo turatarira abasubati abaiga eri kumanya ninki gekogera bakora emeremo yiga eyo kageire ko bana eyabasacha umera nanche Dorcas kemuma asomo rebo mukungustengo eri nkomanye amange kirari tukoria Jumatatu jinsa ibere chama Boba imeyandizi TV editumumanye omukungustengo ningo Womukungustengo Jumatatu chinsa ibere chabutuko na Dorcas Kemuma. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581. Karibuni kwa kliniki. Oburimi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero. Asa abalimi bonsi imeyaliro bali agusi nabeire ngo batebya nga oburimi nobonda naboigo oburimi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro bali agusi tumera n'abalimi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oburimi nobonda oyogo kira butambiri tukolia maine ense mone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho okaletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo gotebya nga tika ne irio tware oburimi obonene elindo onyara ko bagokora oburimi nabo gotwara ikiginge gesinini kurinde okoro oburimi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oburimi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi. Naro producer yane mbwati to ande bakasomore mimo boli na ki akora mabera yanyara ko bagwansa iga
Kisii Family Medical Center ni nyagatari ya kirero iyo kurobo koreri au iryo koenekeria afyenkia ngoro barobo koreri buno koringori wa maiso na koena nebirore kurigereria maino obo koreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo bo igongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance ko bwatia NHIF Minute Liason Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance, National Police was a prison, GA Insurance, Resolution Insurance, MTBA, Trident Insurance, na Boygo Star Discovery Insurance. Nigo bago toka Samaga New Sansoram barabara nestejene ne yechigari egoroba entangani. Asamanke bakire simi wetrase namba 0758770764. Kisii Family Medical Center, your health, our responsibility. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaito yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simi yawe ime asegati yaito ntubwata abantu bari noborema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete nabuigo mbatagitama baga asemirimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkeriko sekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abari no bolema ayekwarorire bagotenga kira rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Mexico yorogongo rwagusi abasubati nabange bakora emeremo erikageire kobanero eyabasacha Konya mataro musocho kaende musocho nigo turatarira abasubati abaiga eri kumanya ninki gekogera bakora emeremo yiga eyikageire kobana eyabasacha umera nanche Dorcas kemuma asomo rebo mukungustengo eri nkomanye amange kerari tukoria Jumatatu jinsa ibere chama baba ime ya Ndizi TV editumumanye omukungustengo ningo Womukungustengo Jumatatu chinsa ibere chabutuko na Dorcas kemuma.
omwanchu muliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbeyemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Kegima omwanchi murigeria tyankwariganiye goikase ntunda ya kabere asenseme yega tokumurikira magazeti elitkolya rero ekironda bengumurikira egazeti ya Daily Nation page nentangane kero murikira gazeti ya murigitenga kibono ensemeri ya Senate yaberege kwa abo bisabe serikali ribaga anene ensemeri y'ababunge abagavana abawaziri abariki babutambase kiwizara ribaga liyokwanike mnango kora bare omuchando berego kwene kigwa anena sensemeri ya conflict of interest ase okorigia chitenda che serikali sibana yaberege kwene kigwa ngachinguru nigo kire ase bunge ekyo kira kikoba egose yibunge ra kikoba kegokora amonchirilio wegase page yentangani ne mulikirete na kibono abasaye babete bagwesokia litkore igoro anene asensemeri ya Uhuru Park imimo cho Nairobi goikirania litkore ya saba chinga kibabete bakoenekia omulembe na boigo koinyora bali babete bagusiria amagima abo chinga kichokorobekana aso kwamereria finance bill yo mwako yiga oiga CPJ yentangani ne morikete na kibone serikali ya ene kiringane chikobage kulikabor kia ba junior secondary school na boigo chintansa sensemeri wizara yobo chenu asumurubelio permanent and pensionable terms nonya magega yogo tuterare finance bilase babere bakubekemero belio kwene kyang'ankonyora bale chibesa cyogo chikolika abakoli mirimo boigo ase epeje yentangani ne mulkiretenga kibono amadeni na boigo ensemeli yemishara na kibono yabeire gekwenekenga obokoreria sensemo y'county kirikigo kina cyabere kikwira nansi anene kerba mulikete county ya Narok nero yabeteke gutumika enibo yabasekerengo ke50 igoro yemya asogokora amagendera sensemeri ye budget yabo oiga CPG yentangani ne mulikete ekemina negetindi kikira chikoba gekoba sensemeri yobochori ase abarwaneria banene bare Donald Trump na boigo ensemeri musbati Kamala Harris ase Kamala aberega ko rorokana go ire emeli ase okoligia kerugo kyobrai wense aboiga CPG yentangani ne mulikete na kibanense ya Kenya bwenete koba maiso magega yoborere wa mpox virus kwene kigwa asenseri ya DRC oiga CPG yentangani ne morikirete na kimusubati Faith Kipyegon abeteka kwenyorera obubu yasama minyoko yechimita emyeyemo ne chimisa ne chimisano asensemeri ya Paris manchimuri yago sikabasyo kwikase page ne yakabere abunoro chichibicha kirega abo nabo bwatani babete bagukirana asichinsemo anene koinyora litkoria saba ekero muri kibegazeti ya muri kitabasaye asensemeri ya Uhuru Garden sime mu Mombasa babete bakoinyora bali bamwa babete bagusiri ubugima bwabo ase okorobekana bayigo muri kibegazeti ya muri kirete ninki ekogera tukonyora saba kero yabeteke guchaka bene
chitariki 52 cy'umutinyo gatanu na kabiri mu mwaka w'ibweyemo chimikianda emerongo kianda anene chinga kim Abakenya bariko bakuruwanirira konyora ebyama ubusibuli bw'ebyama asyaberege kwanikigwa ngabona nigoli tukoli igoro ase omucho Nairobi anene abasaya babete bagwesoke bene chinga kibagenda takurira obwene bwabo ase serikali abo igone muri keringa kibona abanyanyimbo babete bakubikwa asenene asomucho Nairobi linde kwanikanga emirobili yale kokolekana ngoene kigwere asensemo iyo mulembe gosika basiwe kase page ne ya gatatu abo igone gendete kumurikira abali babete bagusirya ubugima bwabo kinga kicokorobekana anene se murikerete abasaye babete bagwikirana asensemeri yegesa simerogia All Saints Cathedral Church miyo mucho Nairobi kinga ke bakoinyora abasaye ange emerongo etani emerongene abo abeire bagusirya obugima bwabo sumuriki begazeti ya murikete ngani go babete bakwumye kegima kinga ke abasaye abo bakebabeire bagusirya obugima bwabo bagendete kurwanirira obwene bw'Abakenya gosika bose kase page ne ya kanene murikete na kibono ebele yabetike gukigwa bosi bwa Senate na kibono yabeirege kolenta okungusana na anena se Senate yabeirege kurwali baga guchesa bo bisabe serikali anena abavunge abagavana abawaziri n'abariki babutambe asechi wizara kwene kyanga ngoligerelia bale chi contract cyabere chikorwegwa kurase serikali anene ase ogukora okungusana no kukwabeire gokwene kigwanene nigo babere bagokora amonchirilio kubwatikana ne bili yo ase korende babere bakwesike gukia ase evunge elinde koba gekoligereligwa ase oboima sepeji ya gatano mwanchi muri elia hani murikirete gati ya monchero ya beteka kokolekana anena sikirenge kenene kere no gukora obukurumi asensemo ye serikali enene nabo igo serikali chichi county ekere berege kwane kiwangani go abo bisakurura se serikali bakwimukia chitenda korwa ase serikali batali kwali baga Abakenya gokora chitenda echo kere muri kibigazeti ya murikeire ngam mo bisonde wensi be serikali oyobereka gochorwa gosoa service nabwenerete asigika kyamatwa 30 koene kyanga enibeli yonsi abwate anyumagega ataraba kagosoa abisi nabigo asikera omwaka ne no mutinyu 11 keyemo nabenete koene kyanga nibo kyabere gakorosia nabigo aweso kyeteneni nabigo kuyeralia abene abigo ase ensemende nigo babere bakumurikira ngacinga kikiri yakurwa abisi asigika kyamatwa 3 nabwenete koene kyanga nibo ki abere kagosoka nere kurwa ase ensemeli ya abisi umunji muri yele yunga tiyali amurikire ase page yo ya gatano gosika busiwe ka ase page ya gatano nalimo ane muri kirete egetambukiro gye serikali yaberige kuimukia anene ase okulika abanyagitari bali ba interns medical interns nabo igo ase aborke bali aba junior secondary school no nyamagega ye finance bill yo mwaka bw'ikiri bubere 2024 gotuguterwala anene kere serikali yaberige kwene kyanga babiri bakubeka emerobeli yo kona cha budget anene asobutumiki bw'ikibesa asensemeli ye serikali elinda kwene nga abo bonsi babeire bakulikwa emirimo nanya naboni go ya murikire ngani ge serikali ya roberete gusangirelia eni bukora saba Kenya lindebege kweneke nga yabereke guhikirania amagani yabo agati yabo yo kulika borkya bajine secondary school nabo igo chintansa sekorinde ngani yabeteke gututerwale ekikirire serikali woncherelia gose guchencho koboko nabo igo kweneke nga ngoso abare sensemeli yechiwizara nabigo kona cha chibesa echo barachikoba baguchitumika asensemeyu ase page ne ya gatano na kabere ni muri kirete amangana alingete chinsemo chiri cha Haiti ase aberige kwane kigwanga
abanyanyimbo korwa sense ya Kenya abo bakiranira sense miri ya Haiti kwenekia ngangoreta bali omolembe na kibono babiri bakoegwa ogosira anena se ibintu biri barachikoba bagotumika nabo igokwenekia omorembo beri gakoegwa ase chinsemejo askulinde yabiri kwenekia ni gomiro biligende takobekwa so kwenekia abanyanyimbo ngoro bali korwa sense ya Kenya nabo igokirana sense miri ya Haiti ilinde kobwaterana na bali babete bagotangana nabo igogotinya obokoreri ase chinsemejo sepeje yobo igomachumuligeria ne murikerete na kibono omokonyi ubumarayi wense abera somo stadium twanene korwani ibinyugo by'ugutindia se county ya Nyeri asikolendeli tukoligora betakagokera na sensemeri ya Mathira nabo igokomocha egati y'abana siasa asogwesana ni igati nemirimo yaye asali betakakomocha nene no mubunge Eric Wamumbi oyo bagakorwa ogochika buna chinyomba kiri chikonia ebinyugo by'ugutindia chive chikwegorwa asikolindo muri kibigazeti ya muri ketenga chinyomba gwetania chiminya nigo cyabere chigosi kwasegika kimitinyene asikolindo mu bungo yo Eric abakagwesoke bene nabayigo kurugo chikanga boncherili abo bage ngabako gendra no boncherili bwaba senegetinga oberega bukwana nababwatani beserikale asikolindo litkore igoro chinga kiyo mokonyi bomura ibense gashagwa betekagokerana ase kanse ya masensemeyo nabeteka komochia omobungo yo nabo igokoliye iranga anali tayari asoko butwa emirimo yaye bunakobo mokonyi bomura ibense asikolinde ta wanchirana ochikora ense ase abantu bagotinda manchimuri yabo gasepeje yo ya gatano na kabere ne muri kerete na kibono murayibiki amagya waipa Kalonzo Musyoka na kiagendete komochia omurayibwense Dr. William Ruto sakone kyangana chikubika emerobilyo elinde gokora amonchirilyo ase serikali sabirika kwene kyanganigo abeire gakonyoru gokora amonchirilyo ayo nenda ina maketa chikokora gonchirira konde kwensi ase serikali asikolende abeire gakwakira chingobi abasai bajenzi aso weso kebene abayigo gotebya omurayibwense kene kubatkana no bokoreri bwe serikali ya Kenya kwanza oskabusyo gwikasi epejine ya gatano na gatatu mancho murigeria ne muriketenga kibono ewizara nene sensemeri yobo chenu yaberega kwenekya kubwatka chibesa gochia ase chinsemo anabigo kwenekya abari babiri bagosira ensemeri yobo chenu gose community health workers ngochiko babali bagwa kana ase yaberega kwenekigwa nigo babiri bakobwatka chisimi wetanya chiribu emiyemo ekyo nabo igochira bechiko bakonya ase ogokora amangana agokora bokoreri bwabo bulingita amangana yobo cheno nabo igase babiri bakwanike nga babiri bakobwatka maliogo nabo ige bintu byansi biri bigotumika asensemeli yobo cheno gochia ase chi county bigase peje yo manchu muri yerene muri keretensemeli ya virus ya mpox ngakibona yaberiga kwanike gwa sensemeli ya DRC chinga ki serikali ya Kenya yabeire igeko enekyanga gosia berege gotenini abantu gutara gukia ase chinsemeje irinde gutanga okwambukera kuborwaire obwasikolinde bagendete ko ba maiso irinde ko enekyanga oborero bwo mboli gochikoba bogwikirana asense ya Kenya manchu muri gwikase peje ya gatano na gatatu nongo ikira omoeli obwo kumurikira magazeti asemambi yabona iga kulinde gutaka kwimanya mange nabo kwegorera egazeti ya Daily Nation oesomi asowime Toloso yema semo ikasi gazeti ya The Standard anigo SPG ntangani ngana irobolito nigoro yomuraibwense Dr. William Ruto ase arese para yama tabekani nga nabwendrete abute abakoli mirimo anemono asika wizara bose ekamati eri yaba waziri bose abe egako batiga yema ega yaba Kenya kurwebirero nga bwatoka aba waziria buona kwena kinga nkorosiore kamati ende yaba waziri asenge ntoni gaba Kenya babere bakuburwa okwege na igati aba Kenya babere okugena naba waziri bo muraibense Dr. William Ruto bo gazeti The Standard engana eroboli tokegima
nigoro yomuyaga obete gukwalinwa n'abasae ba Gen Z anemono una enchira eyemo yoko bainyora abali babete bagusiria amagimabo gwetera ase okorobekana kwa basae bali aba Gen Z aswikira bono abantu emerongo enenomo na babeire bagusiria amagimabo kubwatikana nokorobekana boigo nigo abanyagitari babeire bakora likwenda ase omugiro na boigo ko konekinga litukulia lero nkwenda bale kwikirana na wikirana asa magacho amanene yechiabisi chebizara yobo chenu chia afya house anagosaba serikali konekinga nkolikiere aborokiwa ba intern na boigo konekinga aborokia bonsi bose abanyagitari bonsi nkonyora bale egekendo kurwa ase amorwerekeri ya comprehensive medical cover boigo megazete standard nemorekeretse igoro yenchera budget okona chukwe budget korabe ko kwene kinga nek yanyore chinga kichinkongo ase okolia amate mutoskiposo kase page ya kabere niga abanyagitari babere bako te bangaliskula lero nigo baraba yukirana ase amagacha manene y'ibizara yobo chenu una enchera eyemo yoko yesuguma serikali kwene kinga buchiere kolikia aborokia balia ba intern nabo yokone kinga amagani yabo ngotegererwa ale toskiposo kase page ya gatatu nigo serikali yabeire egego sabwa korosi ekamati irabe kumurikira umunwa gwegeswa erimensi cya Kenya buna ense elia ya Tanzania ebwate ekamati eyo nigo boigo serikali ya Kenya bego sabo kubwate chimbaratero since area ya Tanzania ase okubeka ekamati yegeswairi yurabe kumurikira obotumeki obumonwa bwegeswairi ime yense yeicho ya Kenya niga kone tuchingaki aba Kenya bose abantu balia banchitena ko omonwa bwegeswa eli babeta utwara omoyega amonene osaba boigo epeji akane kumurikira igoro ye ya asumare wense Dr. William Ruto ali ase egati yaba Kenya moga netinga abe agotugutera ale usina kubuna ekamati elia yaba waziri askolende obokongo murabense Dr. William Ruto abwate mbolinga egati yaba waziri n'abasani bae igakuba tika akuba bwatoka usiniga kobendra ko enekinga obeire gakuba Rusia ase ense moyende kyombekeria ose obumubwa azimio nigo bono bwabeire bogosaba serikali kwene kinga ngocha kiere okorosu wekyombekeria kya IEBC elinde kwa abakenya libagali abene ase ogo abeka abarai anemono chinga kichobo chole bona boraba kwene kuna boyo gati yechinse mochinde mbaraba bako enekinga babiri bako cholerwa abarai babese bakurusuga birugo bose gusiria amagima abo tuskiboso ikase page ya gatano nigo omorai wense Dr. William Ruto abeire egagusugumwa n'abasai wetera ase omtandao olia X asokonekinga obeire awikirani abokoreri bune bwenda taboni gaba Kenya baganitie ebikorwa kubwa chinkwana kitabwati matunda tuskiboso ikase page ya gatano nemo nigo ukwanira anamono omoyega bete ko ni wabasai balia ba Gen Z unenchera ya moyo kunyora bale bete bosiria magimabu wetera asokorobekana tuskiboso wikase page ya gatano na kabere nigo eukwanira igoro yekyombe gya Gen Z enchera babeire bako enekinga serikali na boigo ekanisa anemono ekanisa ngweso kierebene na boigo asukumulikira amangana atali amaronge nigo omuliki gazeti ye akobwekania ekanisa bunaberigo tabuka na goikira ekerengo kelia ekanisa y'imyaka elia ya 1990s serikali yakomocha serikali asobokoleri wana kumulikira obokoreri bwa serikali asegatabanga kubwatekana no korubikana wiki kwa basaba Gen Z nigo bayikanisa bire kubuka na guchaka kwegerera aba Kenya tusigasoika sepeji
atana toto yukwanira igoro yemega au imechi kanisa anemono aso kunyora abasai bali babosubya magimabo gwetera ase akorobekana gwa Gen Z niko abasabikira ntingansa au anemono aso moyiga mono beto kwali wa masabo beto kwali ni wa ase kanisa area Holy Basilica ime ya Nairobi ase aba Kenya kurwa ase chidini au na boyigo ebisaku au wabeto kumirana una enchera yamo yogo sabera chinga cyaba chikonyoro ogwaka kubatikana no korobekana korea gwa Gen Z tosikofeka sepeji ya kianda ni gira serikali ya bage kona cha budget kurwa asi wizara au ase wizara bereko nyora ogwakwa ni wizara area ya ni wizara yechisemi ase getago kelia kianek ase kwikira bono budget area ebekire ensemo gochia ase kiombekeria kianeka anamono kile kumurikira chisemi nabo igokona kwa matemu gatabanga chibesa baire nchisa ini asa matemu tosikose kase peji 10 nigo abantu barabagotu ase chinsemo amero ngorwa costa bose pwani banda tagwetera amakongu amange eyenko bwata ngobwatera no konengetwa nabantu bale ase chinsemo echo ase engencho iyobogotu bwabo nige kero montaro mo chinsemo echo anamono Kilifi akoba gago kagerwa koba nomuntu otali moronge nomuntu oromorogi ngana bekwira abangi usiria amagimabo epeje 10 mo strabeto ukolera gazete The Standard nigo ekyombekeria kianema kilikumulekera ebintu bitoncho kanaine kiabeire gegweso kibene na gosabanga abakenya babe bako tumika amasakara alia atari gosalia ebintu bitoncho kanaine una enchera ya myoko na kinga nkolinda tore ebintu bitoncho kanaine asebo yugo omugabano county ya Kakamega migazete The Standard page 10 Fernandez Baraza babete bagosigikania na Boniface Halwale uyoromo senator we county eyo igoro ye airstrip yensemo eyo ayona mange elinde kwemanya nabo okwigorera egazeti ya The Standard obe gokwemanya ase mambi yabono aha biyeki mu mwanche murigeria gwikiraga abono to gwikira omwele bokumurikira magazeti eritkulia rero nigo turaswa somotimo komoke igo ase kekekere bosio job ngwira na bagende beritkulia rero ekerara bekagusanga kubatikana mangana ringete abasai go mwanche murigeria toska tonyegera genda kobwatia omorobeli bwinsakia bono mambia Ndizi TV obwansu bwomugusi Garnet Electronics niko bakoletere eofa yiri